Selam Üfü. Selam Башкортостан. Hayırlı kis, havlağı dostlar, tuğandar. Assalamualaikum birinchilar. Mayak bulup alda barılsılar. Халык мәнфәгатен яклап, хаклап, башкорт телен турлап танлаусылар. Белем усагының мәртәбәһен сит илдәлә күтәрә бит һинең укусың. Гомер юлың озын булһын, мәктәп. Якты булһын алда балкышың. Тарихи мәл, бездә олы байрам. Билим усагында тантана. Заман еле, заман менән бергә 75-кә йетте интернатта. Башкаланың ең матур ерендә урынлашкан һәм уның йөзек кашы булган Торатау конгресс холлында бүген байрам. Әйе, олы тантана. Бүгін бізде юбилей. Байрам менән. Интернатым, газиз йортом.
Интернатым, тәуге мөхәббәт сирем. Интернатым, бәхет утрауым. Интернатым, яшәү асылым. Интернатым, тормыш укмагым. Интернатым, дөнья котым. Интернатым, пар канатым. Бездә юбилей. Һәм миңа ошо сәхнәгә сыгу бәхете тейде. Әйе, без беренчеләр, тимәк, юл ярусылар. Иң алдынгы идеяларны күтәреп алабыз да, ең һызгатып эшләйбез. Ил башлыгы игълан иткән заманса канатланып ОС проектын ала, бөтәбез ихлас кушылдык. Ә минең күптәнге хыялым машина йөртү. Озакламай руль артына ултырам. Оста итеп вальс биргә өйрәнһәм, кулымда водитель танытмаһы булһа, хәтәр шәп буласа. Безнең гимназияла шашка буенча дөнья чемпиондары Айнур Шәйбәков, Айгөл Идрисова, Олеся Абдуллина укыган. Без дә уларга охшарга тырышабыз. Шашка шахмат уйнарга яратабыз. The project Zlitai opens up great opportunities for us. We can freely communicate in English, and we have more and more friends in different countries all over the world. Дуст, тату гаиләң булу бу дөньяла иң зур бәхет. Миңа ата-әсәем һәм тугандар һәр сак ярдәм итә. Улар минең өчен иң якын кешеләр. Рәми Гарип иҗадын яратучылар һәм дәвам итүчеләр дә ул без. Шуңа ла гимназиялы елда Рәми Гарипов укулары оештырыла. Байрамга билдәле язучылар, шагыйрьләр килә. Улар менән әдәбият турында һөйләшү үзе бер кинәнес. Башкорт теле дөньяның иң моңлы, нәфис телләренең бере. Уның кадерен белгән урын безнең уку йорты. Гимназияла, ятактала, классташларыбыз менән без саф башкортса һөйләшәбез. Туган тел менән без көчле, Туган теле менән без бәйек. Беренчеләр, еңеүчеләр. Улар һәр сак алдынгылар рәтендә. Казаныштар һөйләп беткеһез күп. Уку, бәйгеләр, конкурстар, турнир, көрәш, олимпиада, конференция кебек сараларда бәйеклектәр яулау. Гимназия балалары өчен берни түгел. Күзе гимназия интернаттың җитәкчесе, директор вазифасын вакытлыса башкаручысы Илнур Рифат улы Салиховка тапшырабыз. Хөрмәтле Илшат Азамат улы, кунактар, ветерандар, коллегалар, сыгарылыш укучылары. 1944 елда тәү башлап ишектәрен аскан беренче Башкорт Республика гимназия интернаты бүген үзенең күркәм юбилеен байрам итә. Тарихы бардың даны бар тидер. Әйе, горурланып һөйләрлек бай тарихыбыз да, даныбыз да бар. Заманалар үзгәрүенә карамастан, безнең уку йортындагы белем культы, елдар дәвамында яшәп килгән юлалар, йылы мөхит хаклана һәм артабанда хакланыр дип зур ышаныс белдерәм. Бүгенге көндә безнең гимназиябыз инновациялы белем усагы, конкурентлы хезмәт базары шартларында төпле белем алу, максатлы һәм зауыклы кеше булу иң мөһиме. Һәр бала үзен төрле яклап асһын өчен гимназияла бөтә шарттар бар. Һәм әлбиттә бала күңелен аңлаусы, уларның киләсәген кайгыртусы, төпле белем һәм тәрбия бирүсе укытучылар. Тәрбиячләр үз бурыстарын яхшы аңлап, эшләрен югары кимәлдә башкарып, төрле яклап уңыштарга ирешә. Ошы белем усагы сәскән оскындар бүген илебез, милләтебез күгендә йондызлар булып балкый. Улар әле тамаша залын тултырып ултырган сыгарылыш укучылары. Һәр кайгы хезмәттәре менән абруй яулаган гимназияның, республиканың горурлыгына әйләнгән шәхестәр. Бүгенге юбилей байрамында төрле буын вәкилләренең йыелып очрашуы зур әһәмияткә ия. Яшь буынга тап ошындай саралардан фәһем, хабак, үлгү алырга кирәк. Киләсәктә лә безнең уку йортынан милләттең язмышын уйлаган, туган иленә, теленә битараф булмаган, үз заманының кисерештәре хакында борсылып яшәгән сыгарылыш укучылары сыгыр дип ышанам. Кәрәкәндә бер-беребезгә ярдәм кулы һуҙып, рухи көс өҫтәп, уңыштарыбыҙға һөйөнөп, бер төптән эшләйек һәм йәшәйек. Балаларға төплө белем алыуға ярдәм итәйек. Сөнки республика етәкселеге беҙгә зур өмөт һәм ышаныс менән ҡарай.
Осрашудан файдаланып, безнең уку йортына зур игътибарыгыз, ярдәмегез, хәстәрегез өчен хөкүмәт җитәкчелегенә, Мәгариф министрлыгына, сыгарылыш укучыларның беренче ассоциациясына коллектив исеменнән улы рәхмәтләремне җиткерәм. Рами Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия интернатында төрле елларда белем, тәрбия бирүчеләр, сыгарылыш, бүгенге көн укучылары, юбилей менән һәр вакыт шулай тату, бердәм, рухлы булайык. Хөрмәтле шагыйрыбыз исемен йөрткән белем усагын күз караһы кебек хаклайык, курсалайык, артабан үстерәйек. Беренче гимназия һәр вакыт беренче булып калһын. Илнур Рифатулы, рәхмәт. Башкортстан җитәкчелеге беренче Башкорт гимназия интернатының матди базасын ныгыту, уку һәм тәрбия өчен заманча оештыру өчен уңай шарттар тудыра. Шатлыкты бүлешкәндән ул арта гына тидер халыкта. Безнең куанычны уртаклашырга гимназия интернат горурлыгы, Башкортстан Республикасы хөкүмәте премьер-министрының беренче урынбасары, хөкүмәт аппараты җитәкчесе Илшат Азамат улы Тажетдинов килде. Сәхнә түренә рәхим итегез. Хәерле көн. Бөек шәхесебез исемен йөрткән мәртәбәле уку йортының хөрмәтле ветерандары, укытучылары һәм тәрбиячеләре, укучылар коллективы, гимназия хезмәткәрләре. Барыгызны да Башкортстан Республикасы башлыгы Ради Фәрит улы Хабиров һәм республика хөкүмәте исеменнән Рами Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия интернатының 75 еллык матур юбилее менән кайнар котлайым. Шуныһы куанычлы, бүген интернатыбыз Башкортстанда ла, унан ситтә лә киң билдәле милли белем һәм тәрбия бирү үзәге. Чөнки укыту, тәрбия бирү процессының күп еллык традицияларына, бүгенге педагогиканың заманча казанышларына таянуы уны югары кимәлгә күтәрә. Был уңышларга интернаттың матди техник базасын ныгытуда зур булышлык итә. Монда Башкортстан Республикасының беренче президенты Муртаза Губайдулла улы Рахимовтың хезмәте зур. Уның ярдәме белән яңа уку бинаһы, спорт комплексы төзелде, ятакханалар төзекләндерелде. Барысы өчен дә Муртаза Губайдулла улына олы рәхмәтлебез. Минең өчен дә бүгенге көн шатлыклы ла, тулкынлыргыз да. Туган интернатым миңа, безнең гаиләбезгә төпле белем дә, яхшы өстәлмә тәрбия лә бирде. Мин бөтә укытучыларыма, тәрбиясемә мең рәхмәтлемен һәм һезнең алдыгызда баш иям. Хәзер Ради Фәрит улы исеменнән котлау адресын укырга рөхсәт итегез. Кадерле достар, Рами Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия интернатының 75 еллыгы менән ихлас котлайым. Хуклангыс мәктәбебез республика мәгариф системаһының ысын әниһе булып тора. Туган җирдә изге эшләре менән данлаган, төрле өлкәләрдә зур бәйгелектәргә күтәрелгән Башкортстанның тугры ул һәм кызларын олы тормыш юлына сыгарган ул. Был белем усагынан меңләгән күренекле дәүләт эшмәкәрләре, сәясмәннәр, галимдар, язучылар, артистлар, табиблар, укытучылар, инженерлар, спортчылар ысын мәгънәсендә республиканың милли элитаһы чыккан. Үзләрен балаларга багышлаган сагыу шәхесләр, тату беренчеләр гаиләһен тәрбияләгән бөтә буын укытучыларына рәхмәтемне җиткерәм. Талантлы мәктәп коллективы бүген дә бай традицияләрдә дәвам итә. Укытуның инновацион формаларын куллана. Туган телде, мәдәниятте, халкыбызның рухи мирасын хаклап калуга, укучыларның иҗади һәм интеллектуаль һәләтләрен асуга һәм үстерүгә олы өлеш индерә. Укытучыларга һәм тәрбиячеләргә ныклы һаулык, изге эшләрендә уңышлар теләйм. Барлык гимназистларга яңа үрдәр, бердәмлекте хаклагыз, һәр сак беренче булыгыз.
Башкортстан Республика башлыгы Радиф Эрдулы Хабиров. Кадірлі достар, интернатыбыз һәр спорт, мәдәният һәм ямгият тормышын кайнай. Республика башлыгы Радиф Эрдулы Хабировтың интернатка юбилей бүләгеле ошуга бәйле уңайлы һәм зур нифас автобусы уны алу сертификатын тапшырырга рөхсәт итегез. Хәзер, хөрмәтле тамашачылар, без бүләкләү тантанаһын башлайбыз. Олы кинәнес менән югары наградага лайык булучыларны сәхнәгә сакырабыз. Улар Габдуллина Лилия Тәлгат кызы һәм Баймөхәмәтова Әминә Әнвәр кызы. Рәхим итегез сәхнәгә. Шулай итеп, Башкортостандың атказанган укытучысы дигән югары исем менән Габдуллина Лилия Тәлгат кызы тапшырыла. Һәм шулай ук Башкортостандың атказанган укытучысы дигән югары исем Баймөхәмәтова Әминә Әнвәр кызына тапшырыла. Алкыштарды елләмәйбез коллегаларыбызга. Бuna бит ул өр-яңы атказанган укытучылар. Улар беренчеләр, безнекеләр. Гимназия укытучылары. Безгә уңышлар теләйбез. Хәзер сәхнәгә Шәмсетдинов Азамат Закир улын, Зәйнетдинов Илнур Иршат улын, Мурдашева Айгөл Яудәт кызын сакырабыз. Башкортостан хөкүмәтенең почет грамотаһы менән бүләкләнә. Шәмсетдинов Азамат Закир улы. Зәйнетдинов Илнур Иршат улы. Мурдашева Айгөл Яудәт кызы. Котлайбыз һезне. Уңышлар һезгә. Иршат Азамат улы. Кайнар сәламнарыбызны республикабыз башлыгы Радиф Фәрит улына еткерегез. Юбилей тантанаһында бик күрергә теләгәйнек. Гимназия интернаты укучылары һәм барлык коллектив, сыгарылыш укучылары һәм ата-әсәләр Башкортстан итәкчесенең изге башлангычларын хуплай. Ышанысын аклар өчен без барыһында эшләргә әзер. Эшегездә яңа үрдәр, артылыштар теләйбез. Хөрмәтле укытучылар, мактаулы исемдәр һезне тагы яңа уңыштарга әйдәһен. Котлайбыз һезне. Алкыштар! Гимназияның үсеш тарихында тәрән из калдырган. Билим усагы хакында атайдарса хәстәрлек күргән. Милләтебезне үстерү өчен дур күз салган улы шәхесебез бар. Ул Муртаза Губайдулла улы Рахимов. Башкортостандың тәүге президенты, Урал Хәйрия фонды итәкчесе. Ошо истәлекле көндә укучылар, ата-әсәләр, гимназия коллективы һәм барлык башкорт халкы уга олы рәхмәтен yetkерә. Сәламәтлек, бәрәкәтле, озын гомер теләйбез. Ысын башкорттың күңелендә эйәрле ат, кулында курайы була. Башкортстаныбызда оста курайсылардың гаскәр булуын күреп, куанып бетә алмаган заманда яшәйбез, әйме Айнас? Әйе, республикабызда курай сәнгатен тергезүдә һәм үстерүдә интернат мәктәптең әһәмиятен баһалап бөткөһез.
Гимназия-интернат булганда курайсы һәм оста педагог Әдһәм Исқужин курайының моңы өҙөлмәҫтә, юғалмаҫта. Сөнки эшен, моңон, рухын дауам итерлек лайыҡлы варифтары бар. Сәхнәлә гимназия-интернатыбыҙҙың Әҙһәм Исҡужин исемендәге йыйылма ҡурайсылар ансамбле һәм төрлө йылдарҙағы сығарылыш уҡыусылары, Башҡортостан Республиканың халыҡ артистары, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаттары Юлай Ғайнетдинов менән Азат Айытҡолов. Ансамблдың художество етәксеһе Вәсил Баймырҙин. Ә хәҙер һүҙ һеҙгә, Юлай ағай. Һаумыһығыҙ, интернатскийҙар. Был беҙҙең пароль. Беҙ бер-беребеҙҙе интернатский тибеҙ. Аллаға шөкөр, бына ошайтып, күрешеп, һөйләшеп, бер-беребеҙҙең күҙенә ҡарап, ҡыуанышып, бер-беребеҙгә дәрт өҫтәп йәшәйбеҙ. Киләсәктә лә шулай булһын. Бына ошларҙы күреп, Әҙһәм Исҡужин шул хаттым ҡыуаныр ине. Әҙһәм Исҡужиндың исеме, Аллаға шөкөр, мәңгеләштерелде. Аның исеме Баймаҡ районының Темәс ауылында, Баймаҡ ҡалаһында бирелде урамдарға. Һәм бына шуныһын әйтергә кәрәк. Өфө ҡалаһында 9-нчы балалар музыка мәктәбенә Әҙһәм Исҡужиндың исеме бирелде. Бына был мәктәп, Затонда урынлашҡан ҙур матур мәктәп, республиканың 100 йыллығы уңайы менән 100 объект тигән планға инде. Һәм ноябрҙә был мәктәп тапшырыла. Төҙөүселәр тапшыра, ә бына тантаналы тапшырыу декабрь айында буласаҡ. Кемдәр килә ала? Белегеҙ, Әҙһәм Исҡужин исемендәге мәктәп, музыка мәктәбе. Оның исемендәге ҡурай кабинеты, әлбиттә, үҙебеҙҙең тыуған интернатыбыҙҙа, гимназиябыҙҙа ул кабинет бар. Бына был ансамбль Әҙһәм Исҡужиндың исемен йөрөтә. Бына һуңғы бер 10-15 йыл республика бәйгеләрендә был ансамбль гел беренсе урынды биләй. Беҙҙең арҡала түгел, жюри арҡаһында түгел, лайыҡлы биләй. Мин нимә тип әйтәм? Әҙһәм ағайҙың рухы йәшәй. Әҙһәм ҡурайы мәңгелек. Әҙһәм ҡурайы тигән мөхит мәңгелек. Рәхмәт. Рәхмәт һеҙгә, Юлай ағай. Башҡорт халыҡ көйө «Урал».
Эскерһеҙ, тоғры дуҫтарҙы тап ошо мәктәптә таптык. Илебеҙҙең төрлө мөйөштәренә таралышһаҡ та, дуҫлығыбыҙҙы һаҡлап алып ҡалдык. Ә интернатский һүҙе асылмаған ишектәрҙе аса, хәл ителмәгән һорауҙарҙы хәл итә. Ул пароль. Бөгөн юбилей тантанаһында Рәсәй Федерацияның Дәүләт Думаһы депутаты Зөһрә Йыһанур ҡыҙы Рәхмәтуллина менән интернатташыбыҙ Рәсәй Федерацияның Дәүләт Думаһы депутаты Рәмзил Рафаил улы Ишһарин ҡатнаша. Һүҙ һеҙгә. Хөрмәтле ҡунаҡтар, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙе шундай мәртәбәле, данлыҡлы күркәм юбилейығыҙ менән ысынлап та бына инде 75 йыл гимназия беҙҙең мәғариф селтәрендә иң яҡшы, иң сифатлы белем биргән уҡытыу усағы булып тора. Улай ғына ла түгел, гимназия ул милли рухты ҡурсалаусы, башҡорт телен, туған телебеҙҙе үҫтереүсе, яҡлаусы, һаҡлаусы ҡәлғә булып тора. Бына һеҙҙең барығыҙҙың да, бына ғүмер юлығыҙ ошо мәктәп һуҡмағынан башланған. Улай ғына ла түгел, һәр берегеҙҙең һуҡмағығыҙ ошо йәшәйештә киң, яҡты, уңышлы, үҫешле олы юлға әйләнгән. Һеҙгә барығыҙға ла уңыштар, иҫәнлек, һаулык, таҙалык, байлык. Һәм шулай уҡ беҙҙең гимназиябыҙға артабанда яңы үҫештәр, яңы асыштар. Гимназия республика кимәлендә генә түгел, Рәсәй Федерацияһы кимәлендә лә ул билдәле уҡыу үҙәге. Шуға күрә лә күптән инде беҙҙең республикабыҙҙы үҙ иткән Рәсәй Федерацияһының Дәүләт Думаһының рәйесе урынбаҫары, беҙҙең думала Берҙәм Рәсәй фракцияһының етәксеһе Сергей Иванович Неверов һеҙгә күп итеп сәләмдәр ебәрҙе һәм уның рәхмәт хатын уҡып ишеттерергә рөхсәт итегеҙ. Тәүҙә һүҙемде коллегама бирәм. Һаумағыҙ, беренселәр, хөрмәтле уҡытыусылар, тәрбиәселәр, классташтар, һеҙҙе ошондай күркәм байрам менән ысын күңелдән ҡотлайым. Һәм әлбиттә ысулы менән файҙаланып, бөтә йылдарҙа эшләп киткән, әле эшләгән уҡытыусыларға һәм тәрбиәселәргә үҙебеҙҙең ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Дорогие друзья, сердечно поздравляю коллектив педагогов, обучающихся и выпускников Башкирской республиканской гимназии-интерната номер 1 имени Рами Гарипова со знаменательной датой, 75-летним юбилеем. Гимназия, богатая своими педагогическими традициями, многолетней историей, является ведущим инновационным образовательным учреждением не только Республики Башкортостан, но и страны. А ее педагоги – это золотой фонд Отечественной гуманитарной армии. От всей души желаю вам дальнейшего развития и процветания, созидательной энергии в реализации намеченных планов, успехов в педагогической деятельности и учебе. Мира вам, добра, благополучия. Сергей Неверов. Һәм тағын да шу уңай менән файҙаланып, беҙ 4 комитет рәйесе исеменән яҙылған маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттарын тапшырырға рөхсәт итегеҙ. Сәхнәгә Дәүләтшина Эльвира Вахит ҡыҙын, Ҡылысова Гөлсәсәк Салауат ҡыҙын, Колпакова Юлия Андреевнаны, Мәғдәнов Айрат Кәнзил улын, Мәхмүтова Әлия Шәрифулла ҡыҙын, Фазылғаянова Динә Ким ҡыҙын саҡырабыҙ. Эштәрендә юғары ҡаҙаныштары өсөн улар Рәсәй Федерацияның Дәүләт Думаһы комитетының рәхмәт хаты менән бүләкләнә. Дәүләтшина Эльвира Вахит ҡыҙы.
Кылысова Гүлсәсәк Салават кыды. Колпакова Юлия Андреевна. Мәгъдәнов Айрат Кәнзил улы. Мәхбутова Алия Шәрифулла кызы. Фазыл Гаянова Динә Ким кызы. Зур рәхмәт һеҙгә Зөһрә Нур кызы, Рәмзил Рафаил улы. Изге теләктәрегеҙ өсөн уҡытыусылар, тәрбиәселәр һеҙгә уңыштар ишегеҙҙә. Алҡыштар менән оҙатабыҙ. Осрашыуҙарҙан күңел тулыша. Аяҡтар ирекһеҙҙән бейергә төшә. Бер йәшлектә, бер ҡартлыҡта тигәндәй, әйҙәгеҙ бергәләп, тыпыр-тыпыр бейеп алайыҡ. Сәхнәлә беҙҙең сығарылыш уҡыусылары Сабина Күчәев менән Заһир Байыҡ. Ҡаршы алығыҙ. Yağdı yağmur yağva, yağmur yenge dava, yarhıp taşak ister, yıldıkkan ister, yüreklerde tıldı, saf mühembet yarı, bardı yağa balkı, hıyı yaygur nurı, birbirine kaşıklarının hıyı urdu yanhın, tüm yürekte iriktirde yende su kalhın, tıppırı tıppırı deyeydi. Yağmur yarı kıyıdı, yeterinin yaş sağı, keyiflerin şep sağı, tıppırı tıppırı deyeydi. Yağmur yarı kıyıdı, yüreklerin yaş sağı, keyiflerin şep sağı. Birinciler! Yağmur yağva, yenge dava, seske vantak ister, aylığın adını ister, mühabbette balkı, yıldızlardan nuru, yoldaş bul hem birge, hıyı yaşav yarı, küdgü yağmur yüreklerden hağış alıp gittin, o şu dertleyin hem de yolda birge ittin, tıppırı tıppırı deyeydi, yağmur yarı kıyıdı, yüreklerin yaş sağı, keyiflerin şep sağı, tıppırı tıppırı deyeydi, yağmur yarı kıyıdı, yüreklerin yaş sağı, keyiflerin şep sağı. Havmı yenim birden beri? Мин бәхетле, һин ише итергә кадерле. Birinciler şampiyon! Yağmur yarı kıyıdı,
Гимназиябыздың юбилейі концертын давам итәбез, хөрмәтле дуслар. Котлау өсөн һүз Башкортостан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Корылтай рәисе урынбасары Эльвира Ринат Хыдаетколова менән Башкортостан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаты Рушан Мөхәммәт улы Сәетовка бирелә. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Хәерле кис, хөрмәтле милләттәштәр, һаумыгыз интернаттар. Ысын күңелдән бөтә депутаттар исеменнән һеҙҙе ошо ҙур байрамығыҙ менән ҡотлайым. 75 йыл әлбиттә бик шундай матур дата, әммә интернаттар йыл һайын йыйыла һымаҡ минеңсә инде. Сөнки шу хәтлем тату коллектив, тату уҡыусылар йыйылышып, аралашып торалар. Рус телендә шундай әйтем бар: поэт в России больше, чем поэт. Интернетка карата әйтһәң, гимназия, мәктәп кенә түгел, уникаль мәктәп. Шуның өсөн гимназия для Республики Башкортостан больше, чем просто гимназия. Әлбиттә, мәктәптәр тураһында белем усағы тип әйтәләр, ә мин интернатты сағыштырыр инем умарта менән. Сөнки интернатты бетүселәр, интернатты әле уҡыусылар, интернатта белем биреүселәр, уҡытыусылар, тәрбиәселәр, ул бөтәһе ҙур, шундай умартала йәшәгән һымаҡ, шундай тату, бөтәһе ҙур ғаилә һымаҡ, бал ҡорттары һымаҡ, йыялар балды, бөртөкләп йыялар. Әлбиттә, ул бал тип әйтәбеҙ, беҙҙең рухи байлыҡта әйтәбеҙ. Икенсенән, бал ҡорттары һымаҡ шундай тату, бер-береһенә ярҙам ҡулын һуҙып торалар. Һәм өсөнсөнән, бал ҡорто ул Башҡортостандың бренд битендә. Интернат бөгөн беҙҙең Башҡортостан өсөндә шундай бер бренд булып тора. Шуңа мин умарта менән сағыштыр инем. Шуңа әйтер инем һеҙгә яңы уңыштар, артабанда шундай ҡаҙаныштар булып торһон, үрҙәр булып торһон. Әле йәш директор әле генә эшләп бара, шуңа мин ышанам, белеп торам, күреп торам, бөтәгеҙ уңа ярҙам итәгеҙҙер, сөнки ул да ошо интернатты бөткән. Әлбиттә, яңы үрҙәр яуларға интернатҡа, гимназияға. Мин дә интернат тип әйтәм инде, сөнки минең ҡайным да, иптәшем дә интернат бөткән, уларҙан һуң гимназияға күскән. Шуға мин интернат тип по привычке әйтәм инде. Шуңа бөтәгеҙҙе лә ысын күңелдән ҡотлайым. Әлбиттә, беҙҙең бөгөн сәйәсмәндәр араһында, беҙҙең йәмәғәт эшмәкәрҙәр араһында интернатты бөткәндәр күп. Мына әле концертты ҡарап ултырабыҙ бөтәһе лә. Әлегә тиклем бөтә номерҙар интернат үҙ көсө менән ҡуйған, уҡыусылар сығыш яһай, интернатты бөткән беҙҙең артистар сығыш яһай. Уйлап ултырам, мына концертты ойоштора ала гимназия бөгөн. Ғилми конференция булһа ла ойоштора ала, шулаймы? Спорт ярышы булһа ла ойоштора ала интернат. Сөнки бөгөн интернатты бөткән кешеләр ул төрлө бөгөн өлкәләрҙә эшләй һәм әйтәйек, шундай матур итеп эшләйҙәр, сифатлы итеп эшләйҙәр. Шуңа яңы уңыштар беҙҙең белем усағына теләм беренсенән, икенсенән бөтәгеҙгә лә ғаилә именлеге, бәхет теләм, уңыштар теләм һәм беҙҙең Радиф Фарич әйтеүенсә, алға Башҡортостан, алға беҙҙең гимназия. Хәйерле көн, ҡәҙерле туғандар, интернатташтар, классташтар, уҡытыусылар, тәрбиәселәр. Бөгөн шундай тантаналы беҙҙең ысын күңелдән ҡотлайым барыбыҙҙы ла ошо юбилей менән, беҙҙең интернатыбыҙҙың байрамы менән. Ул миңә, ысынлап әйткәндә, ул икенсе өй. Мин уҡыған, һеҙҙе күреүҙән, һеҙ миңә барығыҙҙы туған тип әйтерлек достар. Һәр менә интернетты тамамлағаста, уҡыған ваҡытта, эш башлаған ваҡытта, һәр ваҡыт мин шатмын интернатскийҙарҙы күреүгә, һөйләшергә, аралашырға, бергә эшләргә. Күпме хәҙер эшләгән ваҡытта Башнефть компанияһында ла интернатскийҙар, нефтселар, энергетиктар күп кенә, шуға һәр ваҡыт
бездекілерге түбәйтем, таянып була, ышанып була. Ниндегенә эште башлама, барһын да эшләп, матур итеп, иң һәйбәт рәвештә эшләп була. Шуңа мин байрам менән котлап, безнең укытучыларга, тәрбияселәргә, ветерандарға ул рәхмәтемне белдерергә килә. Һезгә рәхмәт, бездә шулай шундый белем, тәрбия бирүгезгә. Һәр вакыт бу 2 ел гына булса ла, һәр вакыт искә алып, ул ысынлап та бер тормыш булды инде. 7 сәгатьтән башлап кискә, самоподготовка менән, зарядкалар менән, шул дуслар менән очрашкан вакытта һәр вакыт шуны исләп, күңел күтәреп, һәр вакыт шуңа рәхәтләнәбез инде. Горурлымын интернетка эләккәнемә, укыганыма, һезнең барыгызда менән таныш булуыма. Шуңа барыгызга рәхмәт. Байрам менән, дуслар. Без бүләкләү тантанаһын дәвам итәбез һәм сәхнәгә Шыгаипова Лүзә Хәбир кызын, Юнысова Рәйлә Абдрахман кызын сакырабыз. Рәхим итегез. Улары Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултайының почет грамотаһы менән бүләкләнә. Шулай итеп, Шыгаипова Лүзә Хәбир кызы һәм Юнысова Рәйлә Абдрахман кызы. Алкыштарды йәлләмәйбез Курултайдың почет грамота менән бүләкләнгән укытучыларга. Хәзер байрам түренә Еникеева Ләлә Гилфан кызын, Миргалиева Фәния Рәфкать кызын, Өмөтбаева Рәзилә Рамазан кызын, Шәрипова Ләйсән Рауил кызын сакырабыз. Уларга Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултай рәисенең рәхмәт хаты тапшырыла. Укытучылар, рәхим итегез. Шулай итеп, Еникеева Ләлә Гилфан кызы, Фәния Рәфкать кызы, Өмөтбаева Рәзилә Рамазан кызы һәм Шәрипова Ләйсән Рауил кызы. Фәния Рәфкать кызы. Рәзилә Рамазан кызы. Ләйсән Рауил кызы. Эльвира Ринатовна, Рошан Мөхәммәтулы, изге теләктәрегез өчен һезгә зур рәхмәт. Һезгә, хөрмәтле укытучылар, уңыштар. Эльвира Ринат кызы. Эльвира Ринат кызы, бер генә минут. Һезнең үҙегеҙгә лә бүләк. Рәхмәт. Безнең уку йортын тамамлаусылар бер касан да интернатын онытмай. Уларда рух, дуслык, ижад берләштерә. Бүркеттер оя ташламай тиҙәр беҙҙең халыҡта. Сәхнәлә, интернатта төрлө йылдарҙа белем алған һәм бейеү түңәрәгенә йөрөгән ҡыҙҙар һәм егеттәр. Зарифа!
Алкышлар! Бүгін Рәми Гарипов исемендәге беренче Башқұрт Республика гимназия интернаты республикабыздың интеллектуаль һәм ижади куәтен үстерү өчен барлык шарттар булдырылган иң яхшы инновацион уку йортларының береһе. Коллективта ошо көндә 136 кеше эшләй. Шуларның 92-һе педагог, 71 укытучы һәм тәрбиясе югары категорияга ия. Педагогтар арасында 6-һы Рәсәйнең Лайыклы баһа алган педагогтарды укучыларның уңыштары яңы артылыштарга әйдәй. Хәзер һүз Башкортстан Республикаһының мәгариф министры урынбасары Гөлләрия Рәфкать кызы Ялсыкаевага бирелә. Рәхим итегез сәхнә түренә. Хәерле көн, кадерле укытучылар, сыгалыш укучылары, хөрмәтле кунактар. Рөхсәт итегез, мәгариф министры Айбулат Вакил улы Хажин исеменнән котлау сүзләрен yetkirергә. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр, Башкортстан Республика мәгариф министрлыгы исеменнән Рами Гарипов исемендәге беренче Башкорт Республика гимназия интернатының күркәм байрамы 75 еллыгы менән ихлас котлайым. Төрле үсеш баскычлары аша үтеп, гимназиябыз бүген республикабызның интеллектуаль, шулай ук ижади куәтен үстерүгә тус өлеш индергән уку йортларының береһе һәм республикабыз мәгариф системаһының йөрәк йөзе каршы булып тора. Интернаттың төп горурлыгы, байлыгы унда укып сыккан балалар. Башкортстаныбызның алтын фондына индерелгән сыгаралыш укучыларының барыһы ла бүген якын итеп, яратып һәм горурланып, гимназист дигән исемде йөртә. 13 меңдән ашу шәхес тәрбияләү, 75 еллык данлы тарихы, 100%-ка тиерлек югары уку йортларына инүсе сыгарылыш укучылары менән горурланырга хаклы гимназиябыз. Бер генә минутта буш үтмәгән матур көндәр менән хугарыла гимназист тормышы. Уку йорты тәүге көндәрдән үк гимназисты шәхес буларак төрле яктан үстерергә мөмкинлек бирә. Гимназиялағы түңәрәктәр, махсус курстар, клубтар һәм башка бик күп төрле эшкемәрлек һәр гимназисты зур уңыштар яуларлык итеп әзерләй. Ә укытучылар һәр баланы шәхес итеп үстерүгә бөтә көсөн һала. Бұл дөньяла кешенең төп терәге белем икәнлеген ныклы итеп аңлата. Шуңа ла бүген бар укытучыларга, тәрбиячеләргә, төрле елларда эшләп киткән ветерандарга ла олы рәхмәт сүзләрен yetkерәһе килә. Рәхмәт һезгә, остаздар. Һез укыткан балалар бүген ердә ныклы басып тора. Яңы буын гимназистлары. Һез бай тарихлы республикабызның интеллектуаль потенциалын тулыландырусы милли кадрдар тәрбияләүсе уку йортында укыйһыгыз. Гимназист дигән исемде лаеклы йөртеп, киләсәктә илем дип янып яшәүсе халыктың үткәненә, киләсәгенә битараф булмаган ысын мәгънәһендә милли рухият хаксылары булып үсегез. Бұл яқты байрам көндәрендә барыгызны ла ныклы һаулык, тыныслык, изгелек һәм именлек теләйем. Мәгариф министры Айбулат Вакил улы Хажин. Рәхмәт. Кадерле дуслар, кадерле классташтар, укытучылар, мин үзем дә 1998 елда гимназияны тамамлап, гимназист дигән исемдә горур йөртәм. Мин үзем дә ошо кызлар мондай бейгән һәмәк бейеп йөрим. Мин укытучыларыма, үземнең тәрбиячеләрмә зур рәхмәтемне yetkерәм, баш иям. Рәхмәт. Тантана дәвам итә. Хәзер сәхнәгә Әбилева Ләйлә Салават кызын, Әминева Лилия Искәндәр кызын, Бикмуллина Таңһылыу Закириян кызын, Галина Альбина Ахкам кызын, Михранова Әлфия Усман кызын, Мөхәммәтьянова Айгөл Рәфил кызын сакырабыз. Шулай итеп, Башкортостандың мәгариф отличнигы исеменә лайык булучылар. Әбилева Ләйлә Салават кызы. Әминева Лилия Искәндәр кызы.
Бикмуллина Таңғылау Закириян қызы. Галина Альбина Ахкам қызы. Михранова Альфия Усман қызы. Мухаммадьянова Айгүл Рафил қызы. Барығыздыла қайнар құтлайбыз Башқұртыстандың үр-яңы мәғариф отличниктары. Бұна олар. Зур рахмет һеҙгә. Әхәҙер сәхнәгә Ғәликәев Әмир Наил улын, Ғәликәева Гүлназ Мурат ҡыҙын, Ғарифуллина Лилия Зөфәр ҡыҙын, Дауытов Рәфил Рәсүл улын, Сәлим Гәрәев Дамир Фәнир улын, Шәрәфетдинова Резида Сәлих ҡыҙын, Яҡупова Фәнзилә Хәмзә ҡыҙын саҡырабыҙ. Улар Башҡортостан Республикаһы Мәғариф Министрлығының почет грамотаһы менән бүләкләнәләр. Ғәликәев Әмир Наил улы. Ғәликәева Гүлназ Мурат ҡыҙы. Ғарифуллина Лилия Зөфәр ҡыҙы. Дауытов Рәфил Рәсүл улы. Сәлим Гәрәев Дамир Фәнир улы. Шәрәфетдинова Резида Сәлих ҡыҙы. Яҡупова Фәнзилә Хәмзә ҡыҙы. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Артабанда ишегеҙ шулай хөрмәткә лайыҡ тип баһаланһын. Ҙур рәхмәт. Уңыштар. Ә хәҙер сәхнәгә Ҡунсбаева Эльвира Рәфис ҡыҙын, Латыпова Лиана Марат ҡыҙын саҡырабыҙ. Уларға иһә Башҡортостан Республикаһы Мәғариф Министрлығының рәхмәт хаты тапшырыла. Ҡунсбаева Эльвира Рәфис ҡыҙы. Латыпова Лиана Марат ҡыҙы. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙҙең барығыҙға ла уңыштар. Беҙҙең Мәғариф Министрлығына ла уңыштар. Артабанда беҙҙең уҡытыусыларыбыҙҙың, тәрбиәселәребеҙҙең эштәрен шулай баһалап торһон. Һеҙгә лә үҙегеҙгә гөлләмә ҡабул итеп алығыҙ. Изге теләктәрегеҙ өсөн Гөлләрә Рәфҡәт ҡыҙы рәхмәт. Уҡытыусылар, тәрбиәселәр, был маҡтаулы исемдәр һеҙҙе тағы ла яңы уңыштарға иҙәһен. Ҙур рәхмәт һеҙгә, уҡытыусылар. Совет народных комиссаров РСФСР постановляет разрешить Совнаркому Башкирской ССР организовать с 1 сентября 1944 года при средней школе номер 9 города Уфы интернат с полным пансионом на 200 детей из коренной национальности.
председатель Совета народных комиссаров РСФСР Косыгин, 25 марта 1944 год, город Москва. Бына без йортлы булдык. Ең хызганып, эшкә тотындык. Тормыш алга бара. 1942 ел. Май айы. Без сыгарлыш классында 18 бала имтихан бирәбез. Барыбыз да бик тырыша. 4 укучы мәктәпте тик 5ле билдәһенә генә тамамланы. Кем уйлаган инде? Бәләкәй генә уйсан малай, Кайса Хусейнов, киләсәктә академик, филология фәннәре докторы, профессор булып китәсәк дип. Укытучыбыз мотлак югары белем алып, лайыклы милли кадрдар булырга тиеш егет дип безнең аңга һеңдерделәр. Ә тәрбияселәр егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз дигән карашта безгә тәрбия бирделәр. 50 елдар башында интернатта агас эшкәртү ustaханаһы, спорт һауыктыру комплексы, мәктәп баксаһы төзелде. Практикага йөри башланык. Булар барыһы ла безнең тормышыбызга ямьләндерде һәм йәнләндерде. Авыр хугыш елдарында асылган мәктәптә укыгангамылыр, без иңгә төшкән бар авырлыктарга бирешмәй яшәргә тырыштык. Һәм ошо һынаудар алдында баш имәүде, иңеүдәргә табан юлдар ярып, алга баруды сыгарылыш укучыларына елдар аша тапшыра килдек. Интернат укучыларының көсле булуы, авырлыктарга бирешмәйдер дигән даны үзләренең һәр сак алда йөренә. Балакайдар, кайда гына йөрүһәгез дә, тормышыгызда ниндәй генә хәлләр булмаһын, белегез, ошо мәктәптең ишеге һезнең өчен һәр вакыт асык. Башкорт хөкүмәте һезнең өчен тырыша, һез дә һынатмагыз. Һез безнең якты киләсәк. Бүгінгі тантанала Бөтә дөнья башкортлары Құрылтайы президиумы агзаһы, Рәсәй Федерацияның һәм Башкортстан Республикаһының халык артисты Хөрмәтулла Газали улы Утяшев менән Бөтә дөнья башкортлары Құрылтайы президиумы агзаһы, медицина фәннәре докторы, интернатташыбыз Сәлия Шәрифян кызы Мырдабаева катнаша. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Хөрмәтле безнең укытучыларыбыз, хөрмәтле тәрбияселәребез, хөрмәтле тугандар, хөрмәтле якташлар дип әйтәм микән инде, туганнар инде. Безнең интернат ул ысынапта уку усагы мәктәп кенә булып калманы, ул безнең икенче йортыбыз булды. Чөнки һез безгә укыту һәм билем генә бирмәнегез, һез безгә тәрбия бирдегез, безгә юл күрһәттегез. Безнең һәрберебезгә үзегезнең елыгызны биреп, үзегезнең билемегезне биреп, һәрберебезне кеше иттегез. Кайда гына бармаһак та, кайда гына эшләмәһәк тә, һәр вакытта безнең интернатскилар юлда осрап тора. Менә әлеге көндә без Хөрмәтулла Газалиевич менән Бөтә дөнья башкортлар Құрылтайы президиумы исеменнән һезне котларга килдек. Безнең президиумда ла безнең интернатскилар күп, исполкомда ла һәм әлбиттә Бөтә райондарда, Рәсәй Федерациясының субъектларында, ямәгать эшендә актив, әүдем рәвештә эшләгән безнең интернатскиларның да һаны бик күп. Һәм әлбиттә улары һәрберсе үзенең истәлеген тотып, исендә тотып, һезнең һәрберегезне интернатты һезнең исемгә сәлам җибәрәләр. Һәм әлбиттә бүгенге көн билдәле көн булып кына калмаһын безнең өчен, истәлекле булып та калһын. Үзебезнең һәрберебез укытучыларыбызны, тәрбияселәребезне хәтерләп, бер-беребезне күреп, танып, алдагы тормышта ла бер-беребезгә ярдәм итеп яшәһәк, ул вакытта безнең интернатыбызның даны тагыла таралыр дип ышанабыз. Яшьтәр улларны белһен, уллар балаларны белһен, бер-беребезне курсалаһак, безнең буласак интернатыбыз гына түгел, республикабызның да һәм милләтебезнең, телебезнең, гомумән башкорт халкының киләсәге ышаныслы дип уйлыйм. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. Байрам менән. Бүген был залда
башқұрт рухы тантана итә. Бұл шулай булырга тиеш тә, чөнки Совет вакытында бына башка милләттәр бөтеп тик бер генә Совет милләте булырга тиеш булган осорда барлыкка килгән гимназия, интернат бүген үзенең уңыштарын ия. Ысынапта гимназияны, интернатты тамамлаган егетләр, кызлар бүген инде олы шәхестәр булып өлгергән безнең милләттәшләребезгә айрылса башкорт милләте өчен яwaplылык тойгыгы гам тәрбияләнгән. Унда гимназияда укыткан укытучылар, тәрбияселәр, унда укыган балаларды ниндидер икенче бер камырда әвәләгән кебек, уларда яwaплылык тойгыгын тәрбияләгән. Шуңа күрә улар кайда гына эшләмәһендәр, ниндәй генә өлкәлә хезмәт итмәһендәр, уларда бына шундай милләткә, телгә, үзебезнең гореф-гадәткә булган яwaплылык башкаларга караганда бер башка югарырак дип әйтсәк, хата булмаслар бит, шулай бит. Алабыйга килсәк тә, бына шулай милләткә, үзебезнең республикабызга яwaплылык тойгыгы һәддә, бездә яшәһен, балаларыбызга, яньсәрләребезгә Аллабыйга уларны аманат итеп тапшырырга насип булһын. Әбез бүләкләү тантанаһын дәвам итәбез. Бөтә дөнья башкортлары корылтайының наградаһына лайык ветеран укытучыларыбызны сәхнәгә сакрабыз. Акманова Фәүзәнә Әюп кызы, Бәхтиярова Фәридә Әхмәдулла кызы, Кускилдин Дамир Гызайыр улы, байрам турына рәхим итегез. Алда Нурсәс халкыңа медалына лайык булусы ветеран укытучылар һәм тәрбияселәр. Акманова Фәүзәнә Әюп кызы. Бәхтиярова Фәридә Әхмәдулла кызы. Кускилдин Дамир Гызайыр улы. Алкыштар безнең ветеран тәрбияселәргә, укытучыларга. Бөтә дөнья башкортлары корылтайының почет грамотаһы менән Көмешбаев Рөстәм Райман улы, Каримова Гөлнара Әхәт кызы һәм сыгарылыш укучыларының беренче ассоциациясе җитәкчесе Гызайров Борис Медхат улы бүләкләнә. Каримова Гөлнара Әхәт кызы. Һәм Көмешбаев Рөстәм Райман улы бүләкләнә. Дур рәхмәт һезгә, Хөрмәтулла Газали улы, Сәлия Шәрифиян кызы, изге теләктәрегез өчен уңыштар һезгә, укытучылар, тәрбияселәр.
Интернат мәктәп һәр вакыт рухлы балалар тәрбияләне. Халкыбызның якты хыялы, улар күңелендә хакланып, буындан буынга тапшырыла килә. Тарихты шәхестәр яһай. Гимназия интернаттың сыгарылыш укучылары бар булмышлары менән үзләрен лаеклы танытты. Ир замандарыбызның данлы эшләре иребез ел язмаһын байытты. Сәхнәлә Рәми Гарипов исемендәге 1-нче Башкорт Республика гимназия интернат укучылары һәм белем усагын төрле елларда тамамлаган егетләрнең катнаш вокал ансамбле Башкорт халык йыры Азамат. Интернатым, туған йортым минең, үйрәндік біз һиндә тормышка. Йөрәгебез шуға кайнар хискә, кайнар тойгыларга тулышкан. Шатлык менән куаныста яшәп, ел үтәһен айлап үткәйнек. Тияп алып тау-тау гыйлем йөгөн, дур тормышка һинән күскәйнек. Шылтыраны кеүек кисә генә безнең өсөн һуңгы кыңгырау. Оның сыңы ахыры күңелдәрдә гомер буе торыр яңгырап. Тынғы бирмәй яна караштарда һиңә безнең тәбрик теләктәр. Надлы әсә, надлы ата булдың, рәхмәт һиңә ихлас күңелдән. Интернатташ дип өндәшәмен, күпме туганыма мин бүген. Бездән бит һин шундай тату бер йорт, шундай матур гаилә төҙөнөм. Интернатым, туган йортым минең. Һиндә тыну белмәт усак бар. Гөрләп торган һиндә һәр сак тормыш, өзелмәһен безнең һукмактар.
60-сылар. Ил тарихында стилягалар осыры булып истә калһала, был вакыйгалар интернатты урап үтте. Өфөгә укыйым, кеше булам тип килдек. Еңел елпелек безгә хас түгел. Мәктәптә профиль буенча белем бирү индерелде. Без заманча яһазландырылган кабинеттарда укыйбыз. Физика, химия фәннәре лабораторияларына чыккыла килмәй. 1977 ел Мәскәү калаһы СССР халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәһендә катнашып, бронза медаль яуланык. Был безнең бөтә союз кимәлендә тәүге еңүбез ине. 1994 елдан алып, 1991 елга тиклем мәктәптең укыту матди базаһын ныгытуга күп көч салдылар. Башкортстандың халык шагырдары Рәми Гарипов, Мостай Карим, Рашид Ихмәти исемендәге музей кабинеттар булдырылды. Спорт комплексы төзелде. Уку корпусында, ятактарда капиталь ремонт эшләнде. Югары уку йортлары менән тыгыз бәйләнештә яшәй башланык. Шуныһы һөйнесле, 1984 елда 4 класстан алып, 8 класс укучылары өчен ситтән торып математиканы өйрәнү мәктәбе ачылды һәм Рәми Гарипов исемендәге премия булдырылды. Балакайдар, мин ышанам, һеҙҙең арағыҙҙан бынамын тигән математика, физика, химия фәндәре буйынса ғалимдар, инженердар сығасақ. Тырышқан кеше өсөн белем ишеге һәр вақыт асыҡ. Тормошта ең һыҙғанып йәшәгеҙ, ҡолас ташлап йәшәгеҙ, йәшнәгеҙ. Беренсе интернат һәр вақыт беренселектә булыр. 75 ел эсендә гимназия интернатты 13 меңгә якын сыгарылыш укучыһы тамамлаган. Улар араһында Рәсәй Федерацияһы Дәүләт Думаһының үз депутаты, Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы Ҡоролтайҙың 9 депутаты, дәүләт эшмәкәрҙәре, 6 академик, 30-дан артык фән докторы, 100-гә якын фән кандидаты, генерал-майор, Башҡортостан Республикаһының халык шағиры, халык яҙыусыһы, төрлө дәүләт премия лауреаттары, халык артисттары, төрлө спорт йүнәлеше буйынса чемпиондар, укытыусы һәм табиптар, төҙөүселәр һәм нефтселәр, юристтар һәм журналисттар бар. Ниндәй генә вазифалар биләһә лә, гимназия интернат укучылары үҙҙәренең бәҫен төшөрмәй һәм тормошта лайыҡлы урынын таба. Әйе, был ысынлап та шулай. Беренсе мәктәп интернат шундай изге бер ер. Ул ҡабыҙған осҡон бер ялҡын булып үҫә һәм бөтә донъяны изгелек менән ялмап ала. Бында уҡыу бәхете тейгән кеше белем генә алмай, ә талпынып осор өсөн ҡанаттарын нығыта. Интернат күпме егет һәм ҡыҙҙарҙың сәстәрен сәскә бәйләне. Көслө, башҡорт рухлы, мәҙәниәтле, белемле пардар яһап, ныҡлы ғаиләләр төҙөнө. Үҙҙәренең гәүһәр туйын билдәләгән, данлыҡлы Исхаковтар ғаиләһе лә бөтә республикаға үрнәк. Фәнис ағай, Альбина апай, күренегеҙ. Был сәскә гөлләмәләре һеҙгә. Бына улар. Гимназия тыуҙырған мөхәббәт. Сәскә гөлләмәләрен, ошо алҡыштарҙы ҡабул итеп алығыҙ. Мөхәббәтегеҙ мәңге булһын, үрнәк булһын, өлгө булһын бөтәһенә лә. Һеҙгә бәхетле ғүмер теләйбеҙ. Гәүһәр туйығыҙ менән. Тарихи мәл йәмәғәт. Залда интернаттың беренсе сығарылышынан Фәйзуллин Рәшид Хужайулы менән Фәйзуллин Фәрид Зәйнәғетдин улы бар. Әйдәгеҙ, уларҙы ла алҡышлайыҡ. Бына улар. Ҙур рәхмәт һеҙгә бөгөнгө байрамға килгәнегеҙ өсөн. Булғанығыҙ өсөн, артабанда бар булығыҙ, һау булығыҙ, сәләмәт йәшәгеҙ.
Хәзер хөрмәтле тамашачылар, котлау өчен һүз сыгарылыш укучыларының беренче ассоциация җитәкчесе Борис Медхат улы Гызаировка бирелә. Рәхим итегез сәхнә түренә. Қадірлі оқытушылар, қадірлі тәрбиешілер, һәм қадірлі сығарыш оқушылары, құрметлі қонақтар, артабан ғафу өтінем, рұқсат менде. Я искренне поздравляю с юбилеем гимназии каждого, кто связан с ее богатой историей. Примите самые добрые пожелания. Желаю, чтобы ваши жизненные успехи переплетались с крепким здоровьем, поддержкой близких и уважением окружающих. Наша ассоциация БРНЦ, созданная в форме некоммерческой организации, базируется на инициативе выпускников нашей гимназии разных поколений. Главная цель ассоциации – оказать помощь учителям, воспитателям, объединить силы и другие ресурсы для процветания гимназии, укрепить сплоченность среди выпускников, подготовить для общества социально зрелых личностей с активной жизненной позицией. Мы гордимся, что в настоящее время учащиеся гимназии обучаются и проживают в прекрасных помещениях, хорошо обеспечивается их быт и отдых. За это хотелось бы выразить огромную благодарность от имени всех выпускников первому президенту Республики Башкортостан, председателю Совета благотворительного фонда «Урал» Муртазе Губайдуловичу Рахимову. С начала 90-х годов прошлого столетия и до сих пор наши гимназии находятся под его покровительством. Не так давно на средства фонда «Урал» был построен современный физкультурно-оздоровительный комплекс «Шункар». Спасибо вам за это, Муртаза Губайдулович. Уважаемые выпускники, мы вместе мощная сила, которая может решить многие вопросы, в том числе интернатские. Не солидно всегда полагаться только на помощь извне, когда мы с вами сами с нашими знаниями и опытом можем многое. Нам родная школа дала знания и воспитание, а мы что? Не думайте о том, что сделает для вас школа. Подумайте, что вы сами можете сделать для нее. Современный мир стремительно меняется, устаревает материально-техническая база, нужны современные технологии. В настоящее время гимназия испытывает некоторые трудности в обновлении материально-технической базы. На мой взгляд, достойным примером является поступок выпускников 2004 года, которые к юбилею гимназии приобретают компьютер 3D-класса стоимостью 246 тысяч рублей, включающий комплект мультимедийного курса по физике, химии и биологии. Организатор Азат Бадранов. Хочу также выразить благодарность выпускникам гимназии 1976 года, Айдару Харисову, 1978 года, Кальмурзину Гафуру, выпускникам 80-го года, Минихану Ганидинову, Нуру Тажидинову, Зухре Елкыбаевой, выпускникам 83-го года, Мнаваре Ишмухаметовой и Буранбаеву Ямалову, выпускникам 85-го года, Ильгизе Нигматуллину и Рауфе Рахимовой, выпускнику 1996 года Рушану Саитову, оказавшим финансовую помощь в подготовке и проведении юбилейного вечера. Спасибо вам, друзья. Как видите, список меценатов небольшой, хотя нас выпускников более 13 тысяч. Уважаемые выпускники, сегодня мы наблюдаем, что республика стоит в преддверии больших и значимых перемен. Это преобразование задачи не одного дня и не в силах одного человека. Уверен, что выпускники Башкирской республиканской гимназии интерната номер 1 под силу стать опорой главе Республики Башкортостан.
Ради Фаридовичу Хабирову и правительству Республики Башкортостан и вместе поднять любимую республику с колен. У нас с вами есть огромный потенциал, который заключается, во-первых, в профессионализме высококвалифицированных кадров в разных областях деятельности, во-вторых, впитанных в нас со школьной скамьи таких качеств, как любовь к родной земле, служение народу, ценность знаний, трудолюбие, солидарность и взаимопомощь, законопослушность, дисциплинированность и самоотверженный труд. Без указанных жизненных ориентиров невозможно сделать Башкортостан снова великой. Имея колоссальные возможности, мы должны активно участвовать в общественно-политической жизни республики, оставляя значимый след в ее истории. Например, в 2020 году предстоит всероссийская перепись населения, где мы, выпускники гимназии, должны принять непосредственное участие. Каждый из нас хранит добрую память о нашей школе, учителях, воспитателях. Они открыли нам дорогу в жизнь, вложили в нас частичку своего тепла. Их знания и наставления позволили нам стать такими, какие мы есть, кем гордятся наши близкие. К сожалению, среди нас нет уже многих, чья деятельность была связана с гимназией. Все они живут в нашей памяти, в наших сердцах. Дорогие учителя, воспитатели, от имени всех выпускников поздравляю вас с юбилеем, 75-летием Башкирской республиканской гимназии интерната номер 1 имени Рами Гарипова. Желаю всем крепкого здоровья, и пусть наша любовь согревает вас всегда. Спасибо за внимание. Зур рәхмәт, Борис Митхәтулла. Хәзер һезнең ярдәм белән бүләкләү тантанаһын дәвам итәбез. Сәхнәгә һөнәренә тугры укытучы дипломы белән бүләкләнүче педагогтарны сакырабыз. Рәхим итегез. Юнысова Рәйлә Абдрахман кызы. Кәримова Венера Булат кызы. Кызлар бүләкләрне тапшыра торыгыз. Югыйһә өлгермәясәкбез. Кәримова Венера Булат кызы. Әхмәтова Гөлдәр Вәис кызы. Алкыштарды йәлләмәйбез. Дуслар, без бит бер гаилә. Һәрберебезнең куанычына шатланып утырайык. Зәйнүддинова Гөлфия Атаулла кызы. Йосыпов Ялил Дин Мөхәммәтулла. Бәхтигарәева Фәнүрә Әбделғазы кызы. Шакиров Илшат Мәхмүтулла. Зиднәтшина Зөлфия Әгзәм кызы. Нәбиева Римма Фәиз кызы. Шәрәфетдинова Әлия Даян кызы. Хилажева Рәйлә Хайдар кызы. Хайруллина Гайша Хабиб Нажар кызы. Тутманова Сакина Хөрмәт кызы. Шарипова Миңзәлә Мәүлид Кол кызы. Миңзәлә Мәүлид Кол кызын тапамайбыз.
Исәнбаева Римма Закария кызы. Гайсин Гадинан Дәүли улы. Шафиқов Әнвәр Хаким улы. Сирек вуат ғүмірін балаларға бағышлаған оқытушылар, тәрбиесілер, біз һеҙҙең менән һоҡланабыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа баш эйәбеҙ. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Тағы ла бер тапҡыр ошо алҡыштарҙы ҡабул итегеҙ. Һәм урындарығыҙға төшөп ултырығыҙ. Хәҙер бүләктәр. Яшел Сауҡалыҡ санаторияһына дауаланырға сертификат ветеран уҡытыусы Мирғәлиев Әнәс Вәли улына бирелә. Мирғәлиев Әнәс Вәли улы, залдамы? Ана бит ул. Ҡотлайбыҙ Әнәс Вәли улы. Ҡарағай санаторияһына сертификат ветеран уҡытыусы Ҡулдәүләтова Алмаҡай Сәлмән ҡыҙына. Алмаҡай Сәлмәновна хәҙер йүгереп менә ул. Алма Сәлмәновна матур итеп ял итегеҙ. Һәм сығарылыш уҡыусыһы Бакиров Урал Насыр улына тапшырыла. Шулай уҡ Ҡарағай санаторияһына сертификат. Урал Насырович. Урал Насырович Бакиров залда түгелме? Юҡтыр ахыры. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Һеҙгә лә артабанда уңыштар теләйбеҙ. Беренсе ассоциацияһы. Хөрмәтле тамашасылар, ошо залда беҙҙең менән бергә булған интернат балалары тип янып көйөп йәшәгән ветерандар ултыра. Хөрмәтле уҡытыусылар, тәрбиәселәр, белемегеҙҙе, көсөгөҙҙе, яғымлы ҡарашығыҙҙы, йылы һүҙҙәрегеҙҙе беҙгә мул өләшкән өсөн һеҙгә оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Был сәскәләр һәм бүләктәр һеҙгә. Был алҡыштар һеҙҙең өсөн, хөрмәтле ветерандар. Һеҙҙең эшегеҙ өсөн. Һеҙҙең тәрбиәләгән, йүҙәрләгән, меңәрләгән уҡыусыларығыҙҙан. Һеҙ биргән белем өсөн, тәрбиә өсөн. Ҙур рәхмәт һеҙгә.
Рәми ағай қабыдған ұсқындар интернатты тамамлаған һәр шәхістің көңілінде түрік қуды болып балқый. Біріншілер қойдала біріншілер. Ойған көңілдерге ғәм, сәм халып, халқыбыздың рухын көтерген, илебіз үшін кискін бір осырда сан қағып, йөрәк хүдін әйттірген замандашыбыз Нәйлә Сафарғоловала Рәми йондыдлығынан. Нәйлә апай, хөрмәтле интернатташыбыз, бұл сәскә гөлләмәһе һеҙҙең өсөн. Алқыштар біздің интернатташыбызға Нәйлә Сафарғолова. Шулайық бүгін біздің тантанаға халық шағырының қызы Гүлнара апайда келді. Гүлнара апай, бұл сәскә гүлләмәһе һеҙҙең өсөн. Алқыштар Гүлнара апайға. Хәзер, хөрмәтле тамашасылар, игътибар экранга. Мин халкымдың сәскә күңеленән балғыртындай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы да. Кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле, миңа сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга ла хакы. Рәми аманатына гимназисттар да тугры кала. Һәр яһәттән республика мәктәптәре өсөн маяк булып тора. 2020 елда Башкортстаныбызда бөтә дөнья фольклориадаһы узасак. Безнең кызлар һәм егетләр бу мөһим сарага күптән әзер. Каршы алыгыз. Сәхнәле Аманат этно-фольклор төркеме. Художество итәксеһе гимназия-интернаттың сыгарылыш укучысы Айнас Низамеддинов. Рәми Гарипов һүзләре, Гүзәл Умаргалина көйе. Аманат кубайыры премьераһы. Get there. 'Yereng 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 'Yer
Күпме генә ердә яшәй кеше. Күз асала бары. Күз йома. Шул күз асып йомган аралала. Күпме кәртә яткан юлына. Әле аслык, әле хугыштары, әле була, әле ялганы. Гаделһезлек, дөнья ваклыктары, сылбыр төзелеп киткән ялганып. Касан һуң кеше үз гомерен үз дигәнсә үтеп тамамлар. Кешеләргә авыр һүз әйтмәгез. Кадергә лә хаклы бит улар. Тибәлә. Бер тукта йөрәк. Анаулы шул йөрәк тибеше. Озак тормай фани был дөньяла. Китә кеше. Кала тик эше. Мин дә булмам бер көн дускайдарым. Янем китер осып күктәргә. Һезгә бары ярым гына калыр. Серем калыр, бәлки күптәргә. Мин ер инем, ергә баскан сакта. Мин күк инем, күккә бакканда. Мин ут инем, дөрләп ут янганда. Мин һау инем, йөр һау акканда. Мин үткәндә, киләсәктә булдым. Бүгенгеле булдым барыһы. Тик бөтәһен нисек калдырырга? Бөтәһеннән нисек китәһе? Вакыт агышы мәңгелек хәрәкәттә. Кызганычка каршы арабыздан безнең яраткан укытучылар, тәрбияселәр, етәкчеләр, һабакташтарыбыз фанилыктан китә. Хәтер мәңгелек. Уларның изге, олы йөрәге, якты, мехрибанлы күңеле, ата-ясәйде алмаштырган наз хәстәре, ярдәм, кәңәше, биргән фатихаһы, касандыр шу мәктәптә шаулап, гөрләп укыган классташтарыбыз бер касанда онытылмай. Әйдәгез, бакыйлыкка күскән хөрмәтле һәм кадерле кешеләребезне аяк үрә басып, бер минутка тын калып, искә алайык. Рәхмәт. Бер 1990 елдар илдә торгынлык осрау булһа, безнең мәктәп гөрләп торды. Тыңлагыз, мәктәп радио һөйләй. Яңалыктар. Башкортстан халык мәгарифе министрлыгының 1991 елдагы 28 июньне карары менән беренче Ханлы Республика мәктәп-интернатын беренче Башкорт Республика гимназия-интернаты дип үзгәртергә. Һөенче гимназия-интернатыбыз Башкортстандың халык шагыйре Рәми Гарипов исемен йөртә башланы. Бұл хәл 1994 елда булды. Яраткан шагыйрыбызның исемен йөртү үзе бер горурлык бит ул. Без бөтә яклап та өлкә булырга тиешбез. 1995 елда Башкортстандың 20 районында һәм Силәбе өлкәһендә терәк мәктәпләре оештырылды. Без 1998 елда икенче Бөтәрәсәй матур мәктәп конкурсында призер булдык. 1999 елда мәктәптә медицина үзәге төзелде. Интернатым, пар канатым исемле гәзит чыгара башланык. 2001 ел укучыларның Бәләкәй фәннәр академияһы үз эшен башланы. Ул киләсәктә безгә төпле белем бирде.
Укудан тыш һәрберебез тиерлек йырларга, биергә яратабыз. Мин дә йортың арагына йөрөй башланым. Балакайдар, һез киләсәктә ил һәм тел һаксылары, мәктәптә алган иң матур хатирәләрегезне онытмагыз. Халкыбызның тарихын белегез, бер-берегезгә кешелекле, кеселекле, игътибарлы, ихтирамлы, ярдәмсыл булыгыз. Интернат балалары һәр сак йырлап яшәй. Йыр илһөярлек тойгыһын тудыра, үсмернең рухын күтәрә. Шуга ла интернат мәктәптә тәрбияселәр һәм укытучылар кайгылала, шатлыктала балалар менән бергә йырлап, бергә иҗат ителәләр. Ошо данлы традиция бүген дә дәвам итә. Сәхнәлә гимназия интернат укучылары һәм тәрбияселәрнең вокаль ансамбле ихлас күңелдән рәхәтләнеп, төрле йырларда барыбыз да яратып башкарган йырдарды йырлай. Һез дә кушылыгыз, тугандар. Ансамбльдең җитәкчесе Айгөл Ишбаева. Акты ашык, акты ярһып, каргы улары. Шудыр инде ядым шашып ярдаулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр. Акты илап икәү, бергә калган эзләр. Әйдәгез бергәләп. Мин
Рәми Гарипов исемендәге интернат мәктәптең даны һәм абруйы шул тиклем югары. Уны республикалар Рәсәйдә генә түгел, бөтә дөньяла беләләр. Бүген гимназия интернатты тамамлаучыларны планетабызның бөтә кыйтгаларында ла осратырга була. Ие, балалар гимназияла бәләкәйдән үк укырга хыялланһа, ата-әсәләр уларды укытырга, кеше итергә тип тап ошо белем усагын һайлай. Юбилей айканлы бәләкәйдәр менән әңгәмә кордык. Карап үтәйек, игътибар экранга. Сәлам достар, Кабиров Лайф үз эшен башлай, мин Артур Кабиров, һәм без бүген мәктәп турында сөйләшәсәкбез. Атап әйткәндә, беренче мәктәп-интернат турында. Һаумыһығыҙ. Сәлам. Бөтә башҡорт еренән иң тырыш, иң шәп, иң аҡыллы, иң егәрле балаларҙы бер ергә йыялар. Нишләп уларҙы унда йыялар? Концерт қойырға. Концерт. Кулакка. Бәлләш ашарға. Өфөнөң тап уртаһында нимә бар? Тап уртаһында беренче гимназия интернат. Хәйдәров йорты фахәрәфе бар. Интернатский күҙҙәре нимәне аңлата? Интершкола. Өләсәйем интернатский дарман булам тип сағал китә. Аларман нимә эшләй унда? Өләшә, ашай, сәйсе. Ҡара. Бына был кешене һин беләһеңме? Был кем? Рәми Гарипов. Уның исемен нәмәкәгә биргәндәр? Остановкаға. Мустай Карим. Был бит Назар Нәжми. Точно. Кем? Мин? Рәми Гарипов. Рәми Гарипов кем ул? Шаһир яҙыусы. Яҙыусы. Әйе. Нишләп уның һүрәте мәктәптең эсендә тора? Сөнки ул бында уҡыған. Һин ошо гимназия интернатта уҡыған киләме? Эйе. Нишләп һин ошо гимназия уҡырға килер инең? Сөнки мында матур һәм ҡыҙыҡ. Һин үҫкәс кем була? Мин үҫкәс ошо мәктәптең директоры булам. Директор булғас нимә эшләр инең? Кешеләрҙе аҙаҡ каникул үтәренең. Һинең ошо гимназияла уҡыған киләме? Эйе. Мин һәйбәт кеше булам һәм шунда уҡыйым. Һеҙ ошо гимназияны нисек итеп ҡотлар инегеҙ? Беҙ 2000-нче йылғылар үҙебеҙҙе Рәхимовсылар тип йөрөттөк. Ил ағаһының илһөйәрлегенә һоҡландык һәм уның һымаҡ көслө сәйәсмән, республика халҡын яратыусы етәксе булырға хыялландык. Ул йылдарҙа интернат күҙгә күренеп үҫте. Яңы биналар төҙөлдө, заманса кабинеттар барлыҡҡа килде. Спорт менән шөғөлләнеү, бейеү, йырлау өсөн тағы яҡшыраҡ шарттар тыуҙырылды. Мөмкинлектәребеҙ булғас, уңыштарыбыҙ ҙа күҙгә күренеп артты. Төрлө олимпиада, конкурстарда беренселекте бирмәнек. Спорт ярышында, эстафетала беҙгә етеүсе булманы. Интернат мәктәп республика ярыштарының уртаһында ҡайнай. Беренселекте бирмәй, чемпиондар тәрбиәләй. Юбилей айҡанлы бик күп ҡотлау телеграммалары, хаттар алдык. Шуларҙың береһе менән таныштырып үтәйек. Дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с 75-летним юбилеем гимназии. Школа, рожденная в тяжелые годы Великой Отечественной войны, сегодня празднует свой юбилей как одно из ведущих образовательных учреждений не только Республики Башкортостан, но и всей России. Искренне желаю педагогическому коллективу гимназии новых успехов в такой важной и ответственной работе, а учащимся и выпускникам
ярких побед в учебе, в работе и в жизни. Первый заместитель председателя Комитета Государственной Думы по физической культуре, спорту, туризму и делам молодежи Вячеслав Фетисов. Сәләмәт тәндә, сәләмәт рух хүҙҙәре гимназияла һәр кемде алға әйҙәй. Был изге йортта балалар һаулығын нығытырға, сәләмәт тормош алып барырға өйрәнә. Сәхнәлә арҙаҡлы уҡытыусыбыҙ, интернат мәктәптең сығарылыш уҡыусыһы, Өфө ҡалаһының еңел атлетика эстафетаһында уҡыусылар менән командаһы менән 40 йылға яҡын беренселекте бирмәгән Салауат Юлаев ордены кавалеры Кәримов Рәүеф Ғазиз улының варithтары. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар! Бәбі фикерәбі, қолас ташлап йөҙәбі. Йүгерешеп ярышҡанда, барһын уҙып китәбі. Хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, хәрәкәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Бергә хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, хәрәкәт итеп йәшәүе, Саналала шуабы, саңғылала қуабы. Боҙ өҫтөндә сәкән топ-топ, елгәндә арымайбыҙ. Хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, хәрәкәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Бергә! Көрәшкәндә билдермәйбеҙ, бер нигә бирешмәйбеҙ. Сөнки көндә хәрәкәттә, беҙ сынығып йәшәйбеҙ. Хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, хәрәкәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Бергә хәрәкәт ит, хәрәкәт, 1, 2, 3, хәрәкәттә бәрәкәт. Беҙҙә бөтә көс, хәрәкәт итеп йәшәүе, беҙгә күңеллерәк. Әйҙә бергә! 1, 2, 3, 1, 2, 3, беренселәр беҙ көс, беренселәр беҙ көс! Безнең ҡәҙерлеләребеҙ, байрам тантанаһы дауам итә. Күңелдәрҙә әйтеп аңлатҡыһыҙ ҡыуаныс, ләззәт. Шуға ла һеҙҙең өсөн таң атҡансы һөйләргәдер минең йәш дуҫтарым. Вилена Калиганова, Айбулат Әхмәтшин, Алина Ғалиева, Айнас Низаметдинов һәм Мостай Кәрим исемендәге йәштәр театры артисы Рәмзил Сәлмәнов.
Һәм әлбиттә Башкортстан телевидениеның легендар дикторы, Рәсәйдің атқаданған мәдәният хезмәткәре Флюрә Мурзина. Безнең белем усагы бейүселәре менән дә дан тота. Бездә һәр сак бейү түңәрәге эшләп килде. Сәхнәлә төбәгара һәм республика конкурстары еңеүсеһе Ак Йондоҙ халык бейүләре ансамбле. Италия, Мәскәү, Санкт-Петербург, Нижний Новгород милләттәшләребез күпләп яшәгән өлкәләрдә сыгыштары менән әсир итте улар. Үзенең 15 еллыгын билдәләгән ансамбльдең итәкчеһе, мәктәп-интернаттың сыгарылыш укучысы, Башкортстан Республикаһының атҡаҙанған мәдәниәт хеҙмәткәре Әнүәр Шафиҡов. Ҡороҡсолар бейеүе.
Мәктәпте тормышка өйрәндек. Шатлык менән куаныста яшәп, ел үтәһен ай үстек. Тау-тау гыйлем йөгентееп, зур тормышка ошы йорттан күстек. Интернат бездән тату гаилә төдене. Хабакташ, интернатташтарга без әлелә якын итеп, туганым дип өндәшәбез. Ә укытучылар, тәрбияселәр безгә хәстәрле атай, надлы әсәй булдылар. Бизе һәр вакыт интернатым пар канатым йырын яратып башкардык. Һәм яңрак кына уның тарихын асыкланык. Тарихи ел язмабызды интернатташыбыз гомерен ошы билим усагы менән бәйләгән Хәмитова, Галимова, Сәмәрә Гарифовна апай баетты. Ул 5нче класста укыганда көндәлегенә бына ошы йырдың тарихын язган. 1965 елда безнең менән осрашуга бер төркем шагырьләр һәм композиторлар килде. Захир Исмәгыйлев, Мәгафур Хисматуллин, Тамара Ходайбирдина, Мәгфирә Галиәскәрова һәм башка билдәле шәхестәр. Улар бездән "Һезнең мәктәп йөры бармы?" дип кызыксынды. Без "Юк" дип җавапланык. Баязит Бикбай шунда ук күзләрен язды. Захир Исмәгыйлев көен иҗат итте. Концертта беренче тапкыр йырды Зәки Мәхмүтов башкарды. Без йырлы булдык. Интернатым парканатым йыры белем усагының гимнына әйләнде. Хушлашудар ниң авыр икән, талмат канат бар битеңдәрдә. Һау булыгыз безнең изге яндәр, һау булу кытылсым, һабакташ. Дуслар менән һау булышыр был мәл, гомернең бер моңһу мәле ул. Сылтыр-сылтыр көлгән кыңгыраудар, баласактың сагы эне ул. Был кис башка кабатланмас, мәңге хәтердә калыр. Осрашканга тиклем хөрмәтле укытучылар, кадерле тәрбияселәр, интернатташтарым!